CZĘŚĆ WTÓRA PSALM 42 CHWEMAT MODUM DESIDERAT CERVUS Jako na puszczy prędkimi psy szczfana strumienia szuka łani zmordowana Tak mocny Boże, moja dusza licha Do Ciebie wzdycha Ciebie żywego wieczny Boże, zdroja, upracowana pragnie dusza moja. Przyjdzie wżdy ten czas, że ja swą osobą stanę przed tobą? Łzy moja karmia, potrawy płacz wieczny, kiedy mię coraz pyta lud wszeteczny. Gdzie teraz on twój nędzniku, wygnany Bóg zawołany? To człowiek słysząc umiera na poły, Pomniąc na on krzyk ludzi swych wesoły, Które prowadzić zwykł był aż do proga żywego Boga. Czemu się smęcisz, duszo moja, czemu omdlewasz? Panu Ty ufaj, któremu jeszcze ja będę z radością dziękował, że mię zachował. Niech się jako chce trwoży dusza moja, wieczna jest, Panie, we mnie pamięć Twoja. Tego i Jordan, i hermońskie skały będą słuchały. Na huk Twych progów, wszech przepaści siły, jedna za drugą nurty swe złożyły. Wszystkie Twe duchy i wszystkie Twe wały w mię uderzały. Ale dzień idzie, kiedy Pan nade mną litość okaże, a ja pieśń przyjemną. I w pośrzut nocy zaśpiewam możnemu obrońcy swemu. A teraz rzekę, czemuś mię mój wieczny Boże zapomniał, kiedy mię wszeteczny człowiek frasuje, a serce troskliwe już ledwo żywe. W jedne mię prawie kęsy rozbierają. Kiedy mię coraz źli ludzie pytają, Gdzie teraz on twój nędzniku wygnany Bóg zawołany? Czemu się smęcisz, duszo moja, czemu omdlewasz? Panu ty ufaj, któremu jeszcze ja będę z radością dziękował, Że mię zachował.